itu dia dulu titik kabelnya yang lama. Ih, ngerinya. Iya kan, itu tuh, itu. Udah nggak dipergunakan lagi lah ya? Nggak dipergunakan lagi. Sayang kali ya, sampahnya banyak kali. Inilah dia kawan-kawan, Pemandian Lau Lutih, air terjun Lau Lutih. Makan di mana kita? Ya kawan-kawan, kita makan dulu. Aduh. Berapa jam tadi kita dari sana? Berapa jam ya? Setelah perjalanan jauh 2 jam ya, dari Medan 2 jam. Terus kita jalan ya kan? Hai, ini makan dulu. Soalnya udah lapar, udah jam berapa nih? Loh, kita lanjut ya. Kita duduk di sini makan dulu. Assalamualaikum. Inilah dia penampakan air terjun. Assalamualaikum. Kalian di Lau Lutih, daerah Tanjung Raja bersama Medan. Like and subscribe. Hai, assalamualaikum. Hari ini kami berpetualang ke daerah Tanjung Raja, Terjun Lau Lutih. Hai, kita. Jalannya agak licin ya. Jadi jalan harus pelan-pelan. Hati-hati nih.
Oh,